velika kesten torta sastojci za veliku kesten tortu, 10 jaja, 500 g šećera u prahu, 1 pomorandža, 1 kg kestena, 2 dl slatke pavlake. Velika kesten torta se priprema na sljedeći način: umutiti 10 žumanaca sa 500 g šećera u prahu, pa dodati sok i koru od 1 pomorandže. U penasto umućenu masu zatim dodati 1 kg kuvanog, oljuštenog i propasiranog kestena i najzad umešati sneg od 10 belanaca. Kalup podmazati i posuti brašnom, a sa strane ga obložiti podmazanim belim papirom 3 prsta više od ivice kalupa, jer će torta toliko da naraste. Peći na laganoj vatri. Ovu tortu je nepotrebno nadevati, jer je dovoljno sočna. Kada torta bude sasvim ohlađena, ukrasiti je umućenom slatkom pavlakom. Tortu možete dekorisati rendanom čokoladom. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnoviji recepti, zato nas zapratite.